Fatalo fatu I lau whaafonga Samoa nei fo e so fau malo le soifua. Le tautua fai pea lau Samoa Entertainment TV mai Samoa ai usi mai al whaafonga I whaapoponga o na tamua I nei aso. A o whianga iei pea le pulengo le malo si tau el tise whaasoso le wila mo le motu nei upolu. O le whionga le pale mia fia me nao mimta whale o ia whaaftaia le tunu o a fia I tulanga wha le tonu le wila le nei vai taimi le lava ono sa ia. Pe o na ia sao noa I le whelo inga ma le au whaasalau le songofua. Lua whao mati e whaamatala mafu anga o na wha le tonu ma le tali atu iai le malo. Talu mai le masina o Februari I tau sanga nei. Na amata whenga iai le au nanga al malo si anga whae le tise matulanga wha le tonu o le tise ona o mafu anga nei. O le wha le tonu ai o se vaenga o laina e le tise malo losi le ele po le underground cable. O lo o ta oto amata mai le whaleafi I whianga ma hanga I atu I le whaleafi I furuasou. Nā lai o na motusia le tise I le motu ato upo. I le asolus furtolu o Februari. O le isi vaenga o le laina I le tise lava le nei na toe whale tonu. I le asolus furlima o Februari. Na toe motusia ai foi le tise mo le motu ato upolu. Ma na whaatinoina iai ngā duenga whale leia I le alavaso. O le lona lua mafuanga o le loulou o le tau. O afianga o le tau I savili mati munga mamafa I le asoiva o mati. Na afia tele ai le au nanga I vaenga nari ai mai ai. E le ngata I le whaleanga ina o pou mo li le tise. Ai whapea fo I laina le tise malo losi le awala. Whapea maota malawa. Ai le ngata I lea. Ai ole mafuli iai o la au I lunga o laina. Ma avea mawaenga tele na motu si ai le tise I le tato watanu atoa. O le vaenga lona tolu. O le aso sfururima o mati. Na whaamawina ai le whaale tonu. O nisi o afi le tise autu e tolu. O lo ngaosi ai le tise o lo tu ina atu le tato watanu. Ma onisi o afi e au fiai. Le afi numera tasi I fianga e 5 megawati lana malosi. Ma e o se whale tonu I le vaenga autu e fisosoani tele I le afi po le piston o le afi numera tasi I fianga. Ma e masalo o le varu sifulu I le sifulu lua masina e tali ai le totonga awa ele o se tūranga whaingofie o na saili. O le afi numera fitu I taunga manono. O le afi fo I alu I le swau mai tolu mekewati I alona malosi. Mai o se whale tonu I le totonga o le afi le nei po le turbo charger e fisosoani tele I le ngausia o le editise. Mai tusa ma le whawa I aso e whaalele ai. O le tato wafi lona tolu o le numero tasi lea I tailefanga. O le editise lea maua mai le swavai e lua mekewati lona malosi. Ma o le afi lea ua whailo mai. Ua whale tonu se vaenga o le bearing. O lo o whawhaingofia I nai le taabilinga o pepea. Mo le ngausia o le editise. Mai e mo mia le tolu masina e fatino ina ai le ngā luenga whale leia ina ia toe pafoisia I situlanga le lei ato toa. O whale tonu nei I le au nanga ua abe sia ai le sefulu megawati o le malosi anga o le eritise. Sa masani o si iti ai le au nanga ia ma ua vea ma mafu anga tele. Ua fatino ina ai le tatou whalapa tonga o le EPC. Le fuafuanga o lo fatino ina nei mo le whasosoaina o le malusi anga whaelitise o lo o ngā fatia I le nei taimi. Na amataina le tatou ngā luenga le nā I le aso sā se fulu ono
o mati. Ia o ngā luenga e fo iai ia whawhitauli nei. O le naunau ta inga lava ina ia fo ia ma toe whaleleia le au nanga malusianga whade e tise i le tunu. Ma ua ngā lue ai nei le malo ma le EPC i vaenga nei. Mua o afi e le tise. Whawhai ngā luenga ina pe haya. E 5 mo le taimi nei. O loo wha moe e taunu mai afi e le tise, mo le whawhai ngā ruenga ina po le haya, mo le nei taimi. Ina ia whesosoani ile e le tise tu ina atu mo le motu i upolu. E tusa ma le 5 megawati, le malusi anga e ngausi mai e afi nei e 5, ma o le aso 5 o e aperila, o le atau nuu mai ai ile atu nuu. O le lona lua o fuafuanga o afi e le tise fou. Ua iei le fuafuanga ale malo e whatauina mai ni afi e le tise fou se lua. E wha mekawata lona malosi. Mai le company o le HNAC i Saina ma e wha moi moi. E taunu mai a au kuso o le tausanga nei. Ia o ngā luenga whaaleleia o afi e le tise, o lo o whaauawina pēa ngā luenga whaaleleia mo afi e le tise numero 7 i tanu ngā manono, ia ma le afi numero 3 i taelewhanga, ina ia toe whaaupopo ai le malosianga e 5 megawati pe amai a ia ngā luenga. O se whaaupopo ina o le malosianga whawhawina, po le renewable energy. O le asitia le au nanga maua mai i malosianga whawhawina ma o le masina o te sema o le tausanga nei o lo whamoemoe e tatala aloa i ai le au nanga o le malosianga whawhawina mai le la po le solar farm. E maua mai ei se isi whaupoponga o le malosianga whaeditise e se 10 megawati Fatasi ai mama o le battery storage tala whengai. E mawhai o na whawhanga i ai le malusi anga mai le la. Masi iti ai i le 20% le malusi anga tau e le tise o le a whao popo i le e le tise ngaosi mo le tātou o tunu. Olo o tu maupea le naunauta inga i le malo e tawaratu i le EPC. E si itia ma whalautele le malosianga ina ia mautinoa. Le lei ato toa, ma le whatuatua ina o le aunanga mo Samoa i taimi uma. Ua matawina lava le si itia o le elitise mo omia, po le elitise whaonga ina i le tātou watunu i le lua tausanga ua tuana. Ma ngā ruenga ua whailo o le a whasosoani tele, e fo i ai le nei whawhitauli, mai le toe whaono tūlai mai i le lumanai. Mai toe mamoli atuai le whawhitai tele, i le paia ma le mamalu tele o si o tātou atunuu, i lo o tau whina ngalo malama. Ai mai se o lo o tau lava papale, a o tau mawhai atu le whalapaputonga o malo si anga tau elitise, i le mawhai e ngatai, ina ia si tia, ma whaale leia lana au nanga. Ia awale ngā whatauli maina, o le malo si anga, o le elitise mo si o tātou tunu. Fiongal palemia fia me na o mi mata afa. Wauna ia mai nei el whalapoptonga le ILO, le International Labour Organization. Le kampania le siva fi Samoa, e whaawau peo no lato whaia ngā ruenga whasosoani whanau a Samoa lo whewa im whaatau o loa le taulanga. Le stona inei ma le sefulu li taia o wala au liai le sunga leota lene leota so se talavau o Samoa e wheilo i atu. I le tuli manu le sivafi mo le fola sanga whaapitoa. E whaatau ai lo talavau ai o le awai por kalame whaawau le sivafi. Pe o le ai lao ma siva wha Samoa. O le fituli malua o no tasi lua walu lato telefoni. Saunua leo tai le eisa tongi, na o le watu lava i le taia o le astotna inei, talu wa fautuaina ia ele ILO e sosoani whanau.
O le ILO o se la o malo au whaatasi na fausia mo le si tia o soifuanga o tangata matamau ainga e ala i le whaia o Polkalame whaabao malo. Mai le selau iwa sfultolu tō tino malo au whaatasi o le selau valu sfulo i lato tō tino le ILO. Olo na ofisa au tu e Switzerlandi. Mai isi o na ofisa e wha se fulu isi e tunu o le lalulangi o atu i le tolu afe tolu selau valu sfulu. Ana tangata whaingalue ngai tonu o tunu e selau mole fitu. E au fiai ma le afe ono selau iwa sfulu mon tupu tangata. Ma whaalapo tonga olo o lato whaatino ngā ruenga ma Polkalame ai o Poloketi. E au fiai ma le tau fia o le whaafaigaluenga ina whaamalosi o tangata mtamaiti. E au fiai ma le tau fia o le whaafaigaluenga ina whaamalosi o tangata ai o le avesea o le whaafaigaluenga whaamalosi o tamaiti le child labour ma le avesea o le tustusilima i ngaluenga whaatino. O le ILO e tele atu lona sao i tula fono whaavao malo i ngaluenga labour. Mai o ngā lulue whaatasi ei nei fōi ma le siva awhia leo talena i Samoa. E soasani e whanau o lo whewa ai le taulanga e whaatau oloa. Ma wala awai e le sunga leota. So se talavou i upolu nei. Mō le wheilo inga le tulimanu o le siva awhia le malaya o le tulisi. I le ele fōu le tai au lestro na nei. Telefoni fitu lima lua. Ono tasi lua malu. Ua toi tolo tuai le savalo le masine fo a perila lua o lua lima alfa amsinongo leli o Edwin Fanweli. O Edwin o lo moli e leo le maliwal tamaita i o mele sengi solo la pana. Ile silia le lua tau sanga taluai. Nga te semo lua o lua. Peta ai ole mta upulena bala wail fa amsinonga maua lunga. Le songa fua le vai sonei muli nuu. Ai le i o atu moli mau au tua to lua. Mai ua avatu iai tusi sai ili to lua lea. E o nei il fa amsinonga le masina fo le so valu apelila. O le tamaita ilo ia le fionga mangele leone so mailo o lo tula e mole tua leo a le sunga li ata o le sa Terry Brandt le lo ia o tula e mole o molia. Mapolo ia le sunga Edwin e fa awau pea yainga o lo tatalai itua e au fia ile fa alua ona saini le ofiso leo i le vai yaso.